Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloda Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinnán baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buliyóre. Dui din age yó onoráre hoilam, Allah hás gorí Bangladecor mutallek. Bangladecor maze ehón part 2 ói giyé goi. Bout zone hoibe, hode Abu Majid hode nizor koumor báfa sinta no gorí Bangladecor oinno oinno decor kiyólla báfa sinta gora forer, en bout zone hoibo, lekin no mor báiyain. Hás gorí añára Rohingya koumolla buli Bangladec hoó de yián de asé ekkán beci dhoóñr ekkán Rohingya koumolla ekkán sahara. Beci dhoóñr ekkán sahara. Iín hoite gele beci lamba hoó foribo, iín buzáite gele beci deri buzá foribo, onora beci lamba hotá hoó foribo. Baiththá gorí añí onoráre duiyór hotá hoi. 1977, 1977 maze zibá refugee óil, cúru refugee ówa cúru óiya. Hobar refugee óiye só Bangladecor maze, zotobar refugee óiye, hétobar añáráre Bangladece zaga diyé, sáaijjo modot goijjé, bana sirif hókumote no, public e yíattun aró beci goijjé aró. Onora gom gorí só. Ebbe din no óiye diya, 2017 maze refugee óiye de ahéri motto, yían uddá só. Gula damaga ye UN e de asé, fisóttu hóbor fa de. Héttu modot aite aite Rohingya koum mori zaito ói. Zendilla gorí Bangladecor public ókkole, Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol, gairor hóbor uddá bout zone ani no fari, ítarare hín modot hone goijjé? Awwal public ókkole goijjé de. Public ókkolottu zattu ziyán asé. Deikké de no, onora ítara hín loiyóre, Arkanottu farai di ítarare modot goríbolla buli yían tiyari. Hodún Bangladecor public ókkole modot goijjé só. Ar ekta hottú táibo, hóraf manúic ó táke, ze honó decor maze bála táke, hóraf táke. Mor báiyain, añára Bangladecor public or bonnai gorí no faijjí. Hókumot, ekella hókumot bodole. Hókumot hoó de íba de asé, e decor hálot loi. Tar decore tattú hefazot goríbolla, public ore hefazot goríbolla, ítarattú de asé, kessú nuksan ó gora, uthá fore. Hár ekkánottu faida gorí no fare. Kessú faibolla buli kessú diya fore. Endilla ekkán word asé, kahani asé. کچھ پانے کے لیے کچھ دینا بھی پڑتا ہے۔ Endilla, mamala endilla. Añára etolla báiyain Bangladecor hókumotor public or bonnai gorí no faijjum. Te añí goto hailla ekkán message hoilam. Ehón Doctor Yunus sáb uçiyóre Bangladecor maze part 2 ói giyé goi. Yar age mamala no óiya. Ói zone gom gorí onora kiyal gorí só. Doctor Yunus sábore hono public e, mani, bút diyóre banaiyé de no. Íba uggwá ယာယီသမ္မတ, အိမ်စောင့်အစိုးရ ယာယီသမ္မတ. Ói zone, íbar zin baáror kanun ókkol asé, hín honodine íba báñgi no faribó, bodoli no faribó. Ó beçi zai ói de íba banai di giyé de kanun hín uore íbattú gorí za foribó. Decor bútore hodún ar hodún asé. Sodoror laine, oinno decor loi taallukator mani hínor mosala, índilla hodún asé. Ínore íba ín nize gorí faribó. Buijjó né? Ín goitté public or faida, decor faida, ín gorí faribó. Ar hodún kaida kanun bidec loiyóre de asé, yar agor hókumote gorí giyé de, zen ei Bangladec loi, India loi zin muaida ókkol óiye, America loi zin muaida ókkol asé, oinno oinno dec loi zin muaida ókkol asé, hín íba báñgi no faribó. Kiyólla íbare public e bút diyóre banai de no. Buijjó né? Zotún fán íbare public ore bút diyóre, raza uggwá uçí no óiye, tún fán agor kanun íbare báñgi no faribó. Mesal onora dehá foribó óile, Bangladecore azad goijjé de Sheikh Mujibur Rahman, Allah yarhamu. Sheikh Mujibur Rahmane zin India loi de asé 25 bosór añára hóbor solla agreement goijjíl. Bangladecottu Mamine Hak buli, añára decor Mamine Hak buli bekkúne sino. Mamine Hak uddá buli trek buri buri niyó de Bangladecot. Kiyólla Bangladecottu India niyó de. India loi muaida goijjíl de Sheikh Mujibur Rahmane 25 bosór olla, 25 bosór mane India háibo Bangladecottu, héndilla gorí. Buijjó né? Dec azad ói baade Sheikh Mujibur Rahmane decore azad goijjé íba. Buijjó né? Tóile íba azad gorí baade ó muaida zibá goijjíl uá, agreement zibá goijjíl India loi, íba báñgi no fare. Toi India izator maze Bangladecottu de asé, háite háite Mamine Hak uddá nito ói hoó de trek buri buri ere. Public tu ar bordac no óiye. Public e bout gorí saiyé, India loi muaida goijjé de hín de asé cancel goráibolla, no fare. Ahér tu mojburan íbare mari féla foijjé, public ottu. Hare, Sheikh Mujibur Rahmanore, Allah yarhamu, íbare mari félaiye. Íba hono hóraf goijjíl de no. Decore azad goríbolla buliyóre, íbattu kurbani diya foijjé de. Ekalla íba komzur hísabe, íbattu sahara lowa foijjé de. Modot lowa foijjé de Indiattu. Lekin Indiaye, hé, íbaye nizor faida uthaibolla buli ekkán dhoóñr mosola accíl hísabe. Buijjó né? Bangladecore hámaha alek gorí diya féla forer Pakistanottu. Indiyalla buli gom gorí hótara. Indiyattu moksod yián accíl. Lekin Bangladecottu moksod accíl de, añárar de asé, itará beci zulum gorer. Bangali hísabe zat forot gorér añárar loi, endilla bura bura suluk ókkol gorér, beci lamba kaháni ókkol onorá fúinno bálain. Tóile ítarattú yó Bangalittú yó de asé, Pakistanottú alok óibolla buli zettó gorá forer, India yó mouka faiyó. Indiattú de, Bortaniyattú azad óiye lóti Pakistan India mocakil ín asé. Buijjó né? Tóile Indiattú de hámaká alok gorí fela forer hísabe. Te íte India ye mosola hál ói goijjé. Cek Mujibur Rahmattú yó Bangladec alok gorá forer, Indiattú yó Pakistanore duñra forer hísabe de asé. Íba muaida goijjé Cek Mujibur Rahmane giya loiyóre, India loi. Goríyore 25 bosór ola goijjíl hoi de fúndilam. Tóile dec Bangladec azad ói baade eçé Bangladecóttu Mamina Hak uddá bóle truck bóri bóri nitoi Indiaye. Eçé nite nite ar baki nai de Mamina Hak uddá nitoi hoódde. Tóile ín pablikottu bordac no óiye. Pablike bout hoi zaiye. Cek Mujibur Rahmane India loi de asé endilla no. India loi de muaida goijjé ar age agreement asé. India hoódde añálla kagos asé. Buijjó né? Tóile tar baade mojburan zettót maze agreement goijjé de cancel gorí no farer. Cek Mujibur Rahmanore mari fela óiye de yían Allah, hotá buijjó né? Toi yá yó mor bái, ehón Daktor Yunus sáb. Daktor Yunusore hono pablike hono bót diyóre banai de no. Íba uggúa sói, mane, háres, uggúa kinsong. Uggúa kinsong, mane, uggúa sóidar. Toi íba agor kanun bái no farer. Kiyólla hín íba yó goijjé de no. Yar agor hókum dai íba yó goijjé de. Kanun yían añára honódin bái no fari íba yó. Zododin mane ar uggúa raza pablike de asé bót diyóre no bana. Buijjó né? Yar baade yó zodi Daktor Yunus sábe zodi lamba thaim loi tui endilla solodde endilla salaile, Daktor Yunus sábor uore janor hótara asé. Kiyólla hálot endilla ói giyé de. Bangladec azad óiye lóti, Amerikaye adda tuadde Bangladecóttu Amerikar mosola hásil goríbolla. Te Bangladecór hókumot razi no, pablik razi no accíl. Te aijja Daktor Yunus sáb uçíyore de asé, mojburan ói giyé goi. Hálotor uore, ek dhákottú Rohingyar mosola, ar ek dhákottú India, ar ek dhákottú China. Buijjó né? Te Indiaye modot diyore Bangladec azad goráiye, Indiar gán fúna forer. Toi China ekkán veto power ola dec, ekkán super power. Toi Chinaye de asé Bangladecóre bout kessú gorí diyé yó, mumkin dibo yó. Chinar loi yó har raká forer. Amerika, Amerika duniyar uggúa kúla tamagar saladde, duniyar de asé injom goredde manúic, dec yían, super power. Tarár hotá fúna forer, duniyar loi mili táa forer. Bangladec ekkán mazé, tin dhákottú Yuhudi Nosarar dec, kuffar ókkolor dec, duin dhákottú bara doriya. Eçé dháke ata hañsé honókkan sára loibolla deká fodde nái. Pakistan bout dur ói giyé goi. Buijjó né? Pakistan alek ói bout dur ói giyé goi. Tóile Pakistanor modot loi no farer. Mazé to India. Tóile ehón keén goríbo? Tóile íbattú mojburan giyaré Amerikare zaga diya foijjé. Cine ehón diya no fúna forer. Buijjó né? Cinar dóra goijjé de onora deikkó. Tóile ehón zettót mazé Amerika Bangladecór mazé góille goi, Amerika ziba Jamaat Islam accíl party, íba Daktor Yunusor kélaf ói giyé goi. Dehó de no onora hálot. Jamaat Islam Daktor Yunusor kélaf ói giyé goi. Tóile ehón íba ziba ói aiyér Bangladecólla gom gorí hótara. Gom gorí hótara ín, añí yar age hoilam. Rohingyar mosola eddíke rakó ehón. Bangladecór mazé ziba ói aiyér, ek dhákottú ek firga óiye de Amerikan bolok, ar ek firga óiye de Raciyan bolok. Cina bolok mani Raciyan bolok. Tóile emotto Bangladecór hálot age de hondilla óibo. Ehón só, Jamaat Islam moidanot lami giyé goi. Daktor Yunusolla buli re, íba janor uddá hótara mumkin. Háleke íbar ehón pablike bót diyore banai de no sai, íba uggúa bula wala manúic. Hotá buijjó né? Ehón hálot dekí de mor bái en, mumkin zaire hondilla ín Allah bade hoikka hoi no fare, gaibore Allah bade no zanele, honikka no zane. Lekin dekí de hálot loi hoi deriya. Bangladec de asé tobah borbad óibar alamot. Ziyán añára Rohingya ókkole no sai, hás gorí añí oinno koumor hotá no hoir. Bangladec añáralla buli, Rohingya koumolla buli ekkán, wallahi lazim, maa bafor gór, en hoi añí. Rohingyalla buli ekkán maa bafor gór, tara loibolla, badolla, buijjó né? Tóile tóile hoidde añára uán no sai, Bangladec tobah de, borbad de, tukura de, iyan no sai, bazi ókkol. Ín ehón hálot hondilla ói giyé hobor né, Bangladec de asé, tobah borbad ói zaibo, Ukraine boni zaibo, Ukraine boni zaibo goi. Endilla hálot óiye, sirif ín kiyór zoriya hobor né? Bana sirif Amerika golonor zoriya. Amerika golonor zoriya ín óiye diya. Buijjó né? Amerika ze zagat goille tobah de borbad gorí dile nele de. Ar mosola hál gorí no de, adá adi maze felai dagoi. Baki Amerikare support goille hínor hálot hondilla óiye oinno oinno zaga maze deikkó onora. Buijjó né? Añí barbar dehá no dir, oinno oinno zaga maze deikkó. Amerikar moksod hásil moto Amerika zaiboi. Bade ínore durot felai zaibo goi. Buijjó né? Endilla gorí itarar hálot hondilla, ín hondilla Afganistanor mosola só. Cambodia, Vietnamor lare, añí yar age hoilam onora só. Buijjó né? Endilla aró oinno oinno zagat yó dai de asé. Toi hoidde bái en, Ukraine mosola só. Toi ehóno Bangladecor maze hálot íba óibar obosta de hétolla hoidde mor bái en, Bangladecor hálot mumkin zai beci óile beci hóraf ói zaibo. Allah no gorouk, Añára yián no sai, Rohingya koume Bangladec tobah borbad ódde yián no sai. Te ehón saidde Buddhist ókkole mani ítarar jane, mani foran di laiggé. Amerikare hátot loi Moge, Indiyare, Amerikare, Bangladecor armire hátot loiyóre Arkanore Mogor dec banai. De asé Bangladecottu feni foijjonto yián hái felaibó. Buijjó né? Iín dekér, Jamaat Islami iín dekér. Etolla moidanor maze lamiyóre Daktor Yunusor de asé hélaf abas tulédde. Buijjó né? Daktor Yunusor mumike zai janor uddá hótora óibo. Allaye no gorók, ibáre Allaye hefazot gorók. Te baki mumike hondilla hodin Allahu alam, Bangladecor hálot dekíyore ehón nizor, añárar nizor koumor de asé, ei hín forai giyói. Buijjó né? Ehón Bangladecor hálot beci hóraf. Bekkúne dua goijjó mor báiyain, Bangladecóre Allaye de asé, fosádottu basai raké fán, Bangladec de asé thukura óde, éttu Allaye de basai raké fán, Bangladecóre Allaye hefazot goré fán. Ar Rohingya koumolla bóli dua goríba, ar de asé Rohingyar murubbi ókkol zin bonóiye Bangladecór maze, inolla dua goríba, Allah tarare reha gorí dibálla. Mor báiyain, hálot mumike beci hóraf. Toi ó fottí din hoóide hotá yián, ó Rohingya ókkol, honó uggúa insáne tuáñre maitto aiyér, íbar átor maze laçí asé, onor átor maze laçí táka foribó. Onor átor maze laçí táka foribó. Tuñí laçír juab zodi laçí loi no dór de óile, tuñí mair háiba. E wokto íba endilla. Ehón solodde dour íba endilla. Tuáñr átor maze kissú no táile tuáñr honóki dam no dibó. Tuñí hámaha fiça háiba de. Buijjó né? Tolla hoóidde, mor báiyain, Rohingya koum, kissú laçí súça nizor tákibálla kucíc goró. Ar laçí súçar party zennú asé, Rohingyar hókor jomaat, íbare aró mozbut goríbolla kucíc goró. Lidar, murubbi mone hoilé 50 guzori zogói. Lekin añárattu jomaat íbare zeto mozbut gorá foribó de, kiyólla laçír juab laçí loi di fara fán, mumikar hálot beci hóraf óiye de etolla. Noile át bóut di fiça háwa foribó. Noile át bóut diyóre fiça háwa foribó Rohingyattú, buijjó? Yad raikké mor báiyain, Allaye hefazot goró bekkúnore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.